mis see lugu? Kus sa teid viina aisut ka palju? Tere! Oi! Ma saan juba sellest viina mürgiks. Edam rooli ja istuda. Noh? Edam rooli ja istuda. Ups! Jookseb lapse ka veel pikali. Te ka niimoodi? Te niimoodi ka? Iha saad üleval. Nägudega pildid on üleval. Kära oli nii lehtnud. Jüta lapsid ei tee niimoodi. Emme tuleb teha, aga jüta lapsid ei. Mis emme on sulle kodus rääkida? Pildistab. Ta filmid praegu. Kõik näevad need. Ära tatsis! See läheb oogumine. See läheb lastaja videost üles. Ja lastajast näitab. Saal viis. Võtame skalpellid ja... Kuule, võtame skalpellid välja ja hakkame saagima. Näite, kus sa võtnud? Saagima. Võtame kondoomi pealt välja. Viina nookud seda. Ei lähe, ei ole hullu. No nii. Ei saa. Lapsi hoidi alati omast käest võtta. Päris hea kolid. Sina pead! Te siimalki. Näita mulle. Näita mulle. See oli kui jõhkel.